Wah, lihat teman-teman, main kita banyak teman-teman. Yuk kita ambil satu persatu teman-teman. Wah, ada main apa saja teman-teman? Yuk let's go. Wah, kita menemukan ada tanker oli teman-teman. Gua udah bangun lah, siap. Wih, mantap. Taruh dulu teman-teman. Yuk selanjutnya teman-teman. Wah, ini namanya dump truck. Wih, keren ya. Taruh dulu teman-teman. Let's go. Selanjutnya, wah, ada mobil kontainer panjang teman-teman. Wah, ini pasti keren sekali teman-teman. Yuk taruh dulu teman-teman. Selanjutnya, wah, ini ada helikopter. Wih, mantul. Yuk taruh dulu teman-teman. Mantap. Wah, lihat teman-teman, kita menemukan ada mobil kontainer lagi teman-teman. Wih, mantul. Selanjutnya, wah, ini ada motor GP. 12 laps coming up here in the Tissot Sprint. Giants out here in Jerez. Jack Miller got away pretty well on that K2. In fact, he eases. Wih, ini motor balap teman-teman. Wush, mantap. Selanjutnya, wah, ada mobil balap teman-teman. Mantul. Yuk kita ranjang teman-teman. Mantap. Selanjutnya, wah, ini ada mobil sampah teman-teman. Mantap. Selanjutnya, wah, ini ada eskavator teman-teman. Wih, keren sekali teman-teman. Mantap. Selanjutnya, wih, ada mobil konstruksi mantul. Tuh teman-teman, wih, keren. Selanjutnya, wah, ini ada mobil tronton teman-teman. Wih, mantul. Selanjutnya, wah, ini ada mobil pengangkut hewan teman-teman. Wih, ih, keren ya. Wah, lihat teman-teman, kita menempatkan hetayo. Kejar-kejaran sehingga berantakan. Sebenarnya salahku karena mengejar mereka. Semua salahku. Kalau aku tidak ada. Dia bis kecil ramah, melaju, melambai, tapi selalu riang. Wih, mantul. Selanjutnya, wah, ini ada alat perang teman-teman. Namanya tank baja. Wih, mantul. Wah, lihat teman-teman, kita mendapatkan kapal laut teman-teman. Wih, ini kapal bajak laut teman-teman. Mantap. Selanjutnya, wah, ini ada mobil telolet teman-teman. Wih, ini mobil penumpang teman-teman. Mantul. Yuk teman-teman, kita subscribe dan bunyikan loncengnya teman-teman. Jangan lupa teman-teman, kita jalan lagi teman-teman. Let's go.